দিছে আৰু আমাক বিপথে পৰিচালিত কৰিছে কিয় কৰিছে এটা যোনটো আমি চাইছো আমি তেওঁলোকক অনুপ্ৰাণিত কৰিছো যদি তেওঁলোকে দিছে বেয়াটো তেওঁলোকে মানে আমি দেখাইছো যে চাইছো ডিমাণ্ড বাঢ়িছে সেইবাবে তেওঁলোকে আমাক দেখাব পাৰিছে তেওঁলোকে আমি যদি নাচাওঁ তেনেহ'লে আমাক দেখাব জানো নেদেখায় তো এইটো ভুল যোনে চাইছে তেওঁলোকৰে হ'ব মই আপোনালোকৰ আগত দুটামান চেনেলৰ কথা ক'ব গৈ আছো যোনটো হেল্থ এৱাৰনেছ কেম্পেইন আমাৰ আগবঢ়োৱা দুটামান চেনেল হৈছে যিকেইটা গণ্যমান্য হয় জি নিউজ ABP নিউজ এনভাইৰনমেণ্টেল কভাৰেজ আগবঢ়ায় DD নিউজত দূৰদৰ্শনলৈ সকলোৱে অৱগত আৰু ইণ্ডিয়া টুডে কভাৰিং দলিত ৰাইটছৰ বিষয়ে সকলোৱে জানে তাৰ ওপৰত এৱাৰনেছ আগবঢ়ায় NDTV এণ্ড ইণ্ডিয়া টুডে আৰু এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক হৈছে প্ৰতিটো নিউজ চেনেলৰ যোনটো পেনেল ডিছকাছনত প্ৰতিটো 30 দিনৰ 30টা টপিক উত্থাপিত হয় য'ত তেওঁলোকে ডিছকাছন আগবঢ়ায় আৰু যাৰ জৰিয়তে আমি নলেজ গেইন কৰিব পাৰোঁ আৰু যি নেকি আমাৰ ক্ৰিটিকেল থিংকিংটো প্ৰমোট কৰে তাৰ আৰু আছে ফাণ্ড ৰেইজিং কেম্পেইন কৰে যোনটো নিউজ চেনেলছ লাইক নিউজ 18 এণ্ড NDTV যিবিলাকে ডিজাষ্টাৰৰ সময়ত ফাণ্ড কালেকশ্যন কৰি যোনবিলাক ভিক্টিম হয় তেওঁলোকক সহায় আগবঢ়ায় তেওঁলোকে কেৱল তেওঁলোকৰ নিউজ দিয়াতে তেওঁলোক সীমাবদ্ধ নাথাকে তাৰোপৰি ইকনমিক ষ্টাডিজ যোনটো আমাৰ দেশৰ ফাইনেন্স হয় মাৰ্কেট ইকনমিক পলিচি যোনবিলাক হয় সেইবিলাক এনালাইচিছ কৰি আমাৰ যোনবিলাক ভিউৱাৰ্ছ হয় তেওঁলোকৰ দেশখনৰ অৰ্থনীতিৰ তাৰোপৰি আমাৰ এনেকুৱা কিছুমান লাইভ টেলিকাষ্ট শ্ব' আছে যিবিলাকে আমাৰ বিশেষকৈ শিক্ষাৰ্থীসকলক শৈক্ষিক আৰু বৌদ্ধিক দিশ বহুত উন্নত কৰিছে তাৰ দুটামান উদাহৰণ হৈছে ইণ্ডিয়াছ আদিৰ জৰিয়তে এডুকেশ্যনেল কণ্টেণ্ট আগবঢ়াই গৈছে যি আমাৰ UPSC ক্ষেত্ৰত অনুপ্ৰেৰণা জনাইছে সকলো শিক্ষাৰ্থীকে যাতে আগবাঢ়ি যায় তাৰোপৰি ইনস্পায়াৰিং বহুত কণ্টেণ্ট থাকে যেনে আমাৰ যদি আমি নিউজ 18 চাব যাওঁ অনুপ্ৰম চক্ৰৱৰ্তীৰ দ্বাৰা পৰিচালিত বোকাৰ পদুম হয়তো সকলোৱে শুনিছে বোকাৰ পদুম নামৰ অনুষ্ঠানটি তাতে গাঁৱৰ ভূঞা থকা যোনখিনি ওলাই আহিব নোৱাৰে নিজৰ আৰ্থিক প্ৰব্লেমৰ বাবে তেওঁলোকক আহি এটা এনেকুৱা এটা ষ্টেজ দিছে য'ত তেওঁলোকে নিজৰ টেলেণ্ট দেখাব পাৰিছে আৰু নিজৰ এটা পৰিচয় গঢ় দিব পাৰিছে তাৰ বহু সুন্দৰ উদাহৰণ আমাৰ সমাজত আছে তাৰোপৰি DD নিউজৰ উইকলি প্ৰগ্ৰাম আছে গুড নিউজ আছাম য'ত যোনখিনি আমাৰ অসমৰ ভাল যোনবিলাক আমাৰ গৌৰৱ কঢ়িয়াবলৈ সক্ষম হয় তেওঁলোকৰ বিষয়ে কোৱা হয় তো আমি নিশ্চয়কৈ আমি আৰু কৈছিলে যিটো মিছ ইনফৰমেশ্যন আৰু মই এইখিনি এটা কথা ক'ব লাগে কিন্তু ক'ব বিচাৰোঁ যে ফেচবুকত থকা চেনেল হয় সেইখিনি সম্পূৰ্ণ পৃথক হয় তো বহুত যিখিনি প্ৰায়বিলাক মিছ ইনফৰমেশ্যন ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ জৰিয়তে যায় নিউজ চেনেলৰ মতে নাযায় গতিকে এইটো আমাৰ অতিকে গুৰুত্বপূৰ্ণ যে আমি নিউজ চেনেল আৰু আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াক আমি ডিফাৰেঞ্চিয়েট কৰিব জানিব লাগিব তাৰোপৰি যিহেতু এতিয়া আমি সকলোৱে জানো ৰিচেণ্টলি আমাৰ যোনটো হিউমেন মেটানিমো ভাইৰাছটো ৰিলিজ হৈছে যোনটো চাইনাত ৰিলিজ হৈছে আৰু এতিয়া নতুনকৈ আকৌ আমাৰ যোনটো আমাৰ ইণ্ডিয়াত আহিছে আৰু যোৱাকালি এটা 8 month old চাইল্ড এটাৰ ডিটেক্ট হৈছে বাংগালুৰুত তো এইবিলাক তথ্য আমি নিউজ চেনেলৰ জৰিয়তে পাওঁ যি আমাক সতৰ্ক হ'বলৈ শিকায় আৰু আমি আগতীয়াকৈ সতৰ্ক হোৱাটো অতিকৈ প্ৰয়োজনীয় So prevention is better than cure. Now I request the speaker from the against the motion to put arguments. নমস্কাৰ সন্মানীয় অধ্যক্ষ মহোদয় উপস্থিত গতিকে আজিৰ এই বিষয়টোৰ মই বিপক্ষে ক'বলৈ আগবাঢ়িছোঁ এষাৰ কথা আছে অস্বস্থমা হতইতি গজ গতিকে এই কথাষাৰৰ আঁৰত আছে যে কুৰুক্ষেত্ৰৰ যুদ্ধৰ শেষৰ ফালে
যেতিয়া যুদ্ধ প্ৰায় শেষ হৈ আহিছিল তেতিয়া কৃষ্ণই চলনা কৰি এটা অশ্বস্বমা নামৰ এটা হাতীৰ মৃত্যু হৈছিল আৰু কৃষ্ণই চলনা কৰি এইষাৰ ভুৱা প্ৰচাৰ চলাইছিলে যে গুৰু দ্ৰোণৰ পুত্ৰ অশ্বস্বমাৰ মৃত্যু হৈছে বুলি, কিন্তু আচলতে মৰিছিল এটা হাতীহে। গতিকে আমাৰ নিউজ চেনেলৰ স্থিতি বৰ্তমান খুব এনেধৰণে, অশ্বস্বমা হত ইতি গজ। লগতে তেওঁলোকে কৈ আছে যে নৰ্থ ইষ্ট ৱেষ্ট চাউথ আমি সকলো ছাইডৰ পৰা নিউজ পাই আছোঁ, কিন্তু আমি নিউজ পাইছোঁ কেনেধৰণৰ নিউজ? আজি যদি আপোনালোকে অসমীয়া নিউজ চেনেল এটা খুলি লয়, তাত আপোনালোকে দেখিবলৈ পাব যে কোনোবাই দেখুৱাব কাৰোবাৰ পৰকীয়া প্ৰেমৰ কাহিনী আৰু লগতে কোনোবাই কাৰোবাৰ লগত পলাই যোৱাৰ কাহিনী। ইয়াৰ উপৰি নিউজ চেনেলৰ কৈছে যে তেওঁলোকে বিপক্ষ প্ৰাৰ্থী কৈছে যে বুকু ফিন্দাই কৈছে যে জনসাধাৰণৰ চতুৰ্থ স্তম্ভ, কিন্তু তেওঁলোকে এটা কথা লক্ষ্য কৰিছেনে যে তেওঁলোকে ৰজাতন্ত্ৰৰ হৈ কাম কৰি আছে। আৰু গতিকে মই ভাবোঁ সন্মানীয় অধ্যক্ষ মহোদয়, তেওঁলোক গণতন্ত্ৰৰ চতুৰ্থ স্তম্ভ নহয়, ৰজাতন্ত্ৰৰ চতুৰ্থ স্তম্ভহে হয়। আৰু ইয়াৰ উপৰি কৈছে যে আমি নিউজ চেনেলৰ পৰাই বাতৰি লাভ কৰি আছোঁ। আমাৰ প্ৰজন্মৰ ল'ৰা ছোৱালী কি নিউজ চেনেলটো খুলি চাই নেকি বাতৰি এটা পাবলৈ? আৰু ইয়াৰ উপৰি জি নিউজৰ কথা উল্লেখ কৰিছিল মোৰ বিপক্ষ প্ৰাৰ্থীয়ে। জি নিউজত কৈছিল যে 30টা সমালোচনাৰ অনুষ্ঠান পতা হৈছিল, তাৰে এটাত আৰ্মি ইছ্যুৰ কথা উল্লেখ কৰিছিল আৰু 19টাত বিৰোধী পক্ষৰ কথা আলোচনা কৰিছিল, লগতে 13টাত মোদীৰ প্ৰশংসা কৰিছিল আৰু 4টাত ৰাম মন্দিৰ আৰু এটাত বিহাৰৰ বানপানীৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিছিল। গতিকে আমাৰ বাবে প্ৰয়োজনীয়টো কি আছিল? অকল বিহাৰৰ বানপানীৰ কথাটো আৰু আৰ্মি ইছ্যুটো ইয়াত আলোচনা কৰা হৈছিলে। ইয়াৰ উপৰি ইণ্ডিয়া নিউজতো সেই একেধৰণৰে পাকিস্তানৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিলে, মোদীৰ প্ৰশংসা কৰিলে, বিৰোধী পক্ষক সমালোচনা কৰিলে, অকল কেৱল এটা চন্দ্ৰয়ানৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিলে। গতিকে আমাক জানো এইবোৰৰ প্ৰয়োজন আছিল সন্মানীয় অধ্যক্ষ মহোদয়? ইয়াৰ উপৰি কৰোণাৰ কথা এওঁলোকে উল্লেখ কৰিছে, কৈছে কৰোণাই আমাক সজাগ কৰিলে, কৰোণাৰ সময়ছোৱাত খুব সজাগ কৰিলে, কিন্তু প্ৰথম চোৱাত কৰোণা যে এটা স্কেম বুলি কৈ মানুহক প্ৰয়োজনীয় সজাগতাখিনি লোৱাৰ পৰা তেওঁলোকে বাধা প্ৰদান কৰিছিলে। ইয়াৰ উপৰি তেওঁলোকে কি কৰিছিলে যে কৰোণা হৈছে কৰোণাৰ সময়ত তেওঁলোকে মানুহৰ মাজত সজাগতাৰ সৃষ্টি কৰিছিল হয়, কিন্তু তেওঁলোকে কি কৰিছিলে এনেধৰণৰ মিছা প্ৰচাৰ চলাইছিলে যাৰ ফলত মানুহৰ মাজত ষ্ট্ৰেছ এনজাইটি বাঢ়ি গৈছিলে। আৰু মোৰ বিপক্ষ প্ৰাৰ্থীক মই নুবুজালেও হ'ব চাগে ষ্ট্ৰেছ এনজাইটিৰ ফলত কেনেধৰণৰ প্ৰভাৱ মানুহৰ শৰীৰত প্ৰভাৱ পৰে, কাৰণ এগৰাকী চিকিৎসা বিজ্ঞানৰ ছাত্ৰী হিচাপে তেওঁ হয়তো ইয়াৰ সৈতে অৱগত। ইয়াৰ উপৰি আমাৰ জাতি জনগোষ্ঠী আগবঢ়াই নিছে, আমাৰ জাতি জনগোষ্ঠীৰ বিষয়ে বাবা কৰিছে, কিন্তু হৈছে কি বিহু অসমীয়াৰ সকলোৰে প্ৰাণ বিহু, সেই এমাহৰ পৰা বিহু অনুষ্ঠিত কৰি এই নিউজ চেনেলসমূহে বিহুৰ যি সুকীয়া মাদকতা তাক নাইকিয়া কৰি পেলাইছে। লগতে আৰু আমাৰ অসমৰে এজন গণ্যমান্য শিল্পী যোনে বিহুক আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়লৈকে লৈ গৈছে, সেইজন শিল্পীয়ে এগৰাকী ছোৱালীক চুম্বন কৰাৰ কাহিনীকে সমালোচনা কৰি এনেকুৱা ধৰণৰ ৰূপ দিছিল যাৰ ফলত সেইজন শিল্পীৰ মানসিক ভাৰসাম্যতা হেৰাই পেলাইছিল, তেওঁক অপমানিত কৰা হৈছিলে। আৰু ইয়াৰ উপৰি মই ক'ব বিচাৰিম যে আমাৰ এই নিউজ চেনেলসমূহে জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত ভেদাভেদৰ সৃষ্টিত মুখ্য ভূমিকা পালন কৰি আহিছে। তাৰ উদাহৰণস্বৰূপে আমি চিটিজেনশ্বিপ এমেণ্ডমেণ্ট এক্টৰ সময়ছোৱাত যি আন্দোলন হৈছিল সেইফালে লক্ষ্য কৰিব পাৰোঁ, কাৰণ সেই সময়ছোৱাত এই অসমৰ নিউজ চেনেলসমূহে প্ৰতিদিন টাইমকে ধৰি নানান নিউজ চেনেলে এনেধৰণে প্ৰচাৰ কৰিছিল যে মুছলিম ধৰ্মাৱলম্বীৰ যিসকল আন্দোলনকাৰী আছিল তেওঁলোক বেছি হিংসুক আছিল, কিন্তু আমাৰ অন্য জাতি জনগোষ্ঠীসকলে কৰা সেই হিংসুকতাক ঢাকি পেলোৱা হৈছিল। ইয়াৰ উপৰি NRCৰ সময়ত এনেকুৱা ভুৱা প্ৰচাৰ চলাইছিল, কাৰণ NRCৰ মুখ্য লক্ষ্য আছিল যে অসমত যিসকল বহিৰাগত আন ৰাজ্যৰ পৰা আহিছে, আন দেশৰ পৰা আন ৰাজ্যৰ পৰা আহিছে, তেওঁলোকক বহিৰাগত চোৰাংভাৱে আমাৰ অসমত প্ৰৱেশ কৰিছে, তেওঁলোকক উলিয়াই পঠিওৱা হ'ব। কিন্তু তাৰে আধা সংখ্যক লোক আছিলে মুছলিম ধৰ্মাৱলম্বীৰ লোক। আৰু এই নিউজ চেনেলসমূহে কি বুলি প্ৰচাৰ চলাইছিল যে মুছলিমসকলক অসমৰ পৰা পঠিয়াই দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে যাতে অসমৰ জাতি সংস্কৃতি ৰক্ষা হওক। গতিকে তাৰ ফলত জাতি জনগোষ্ঠীৰ মাজত ভেদাভেদৰ সৃষ্টি হৈছিল, মুছলিম ধৰ্মাৱলম্বী লোকসকলৰ মাজত ভয়াৱহতাৰ সৃষ্টি হৈছিল। ইয়াৰ উপৰি তেওঁলোকে কৈছে যে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, আমি এইটো নিউজেই চাম,
এটা শিশুৰ যেতিয়া জ্বৰ হয় আৰু সি যদি আইচক্ৰীম খাওঁ বুলি ডিমাণ্ড কৰে তেতিয়া কি মাতৃয়ে তাক আইচক্ৰীমটো মুখত দি দিয়ে নেকি যে খা তই বেমাৰ হৈ মৰ তেনেকৈ আমাৰ নিউজ চেনেলসমূহ হৈছে আমাৰ সমাজৰ পথ প্ৰদৰ্শক তেওঁলোকে আমাৰ জনসাধাৰণে এইটো ডিমাণ্ড কৰিছে বুলি কৰিলে দিলেই নহ'ব তেওঁলোকে আমাৰ জনসাধাৰণক সত্যটো দেখুৱাব লাগিব আৰু এটা নিৰ্দিষ্ট এটা ডিচিশ্যনত উপনীত হোৱাত সহায় কৰিব লাগিব ইয়াৰ উপৰি অন্ধবিশ্বাসক উদগনি জনোৱাটো এই নিউজ চেনেলসমূহে আগবাঢ়ি আহিছে আৰু লগতে সেই কৰোণাৰ সময়তে যে গৰুৰ মুঠ খালে কিবা ভাল হৈ যায় তেনেকুৱা ধৰণৰ নিউজ প্ৰচাৰ কৰিছিল যাৰ ফলত মানুহে যিবিলাক প্ৰয়োজনীয় দৰৱ পাতি ল'ব লাগিছিল বা সেইবোৰৰ পৰা আঁতৰি আহি এইবোৰত বিশ্বাস কৰি তেওঁলোকে নিজৰ বাবে হানি কৰিছিল আৰু ইয়াৰ উপৰি কৈছে যে জাতিৰ হৈ মাত মাতে জাতি ভেদাভেদ নকৰে বাদুন গেং ৰেপ কেছ হৈছিল উত্তৰ প্ৰদেশত 2014 চনত আৰু তাত কি হৈছিল দুজনী ছোৱালীক ৰেপ কৰি হত্যা কৰা হৈছিল আৰু গছত ওলমাই দিয়া হৈছিল কিন্তু সেইটো কেছৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ নিউজ চেনেলসমূহে মাত মতা নাছিল কাৰণ কিয় সেই ছোৱালীকেইজনী আছিল নিজ জাতিৰ আৰু লগতে আৰু এটা কথা ক'ব বিচাৰিম দ্য কেছ অফ জাহি এমচি মাট 2013 13 বছৰীয়া এগৰাকী ছোৱালীৰ ব্ৰেইন ডেথ হৈছিল আৰু নিউজ চেনেলে কি কৰিছিলে এই কেছটোকে ৰহন লগাই আচলতে ব্ৰেইন ডেথৰ যিটো ধাৰণা যিটো ব্ৰেইন ডেথ আচলতে যিটো হয় তাক মানুহৰ মাজত মানে ব্ৰেইন ডেথক লৈ এক ভুল বুজাবুজিৰ সৃষ্টি কৰিছিলে তেওঁলোকে এনেকৈ দেখাব বিচাৰিছিলে যে মানে এক নতুন আশা মিছা আশা মানুহৰ মাজত সৃষ্টি কৰি দিছিলে যে ব্ৰেইন ডেথ হৈছে আকৌ মিৰিকেল হ'ব কিবা তাই ভাল হৈ যাব এনেকুৱা ধৰণৰ ইয়াকে কৈ মই সামৰণি মাৰিছোঁ ধন্যবাদ Now I request Kamarun Nahar to speak for the motion. Sanjana Sharma, number 4. Okay. Sanjana Sharma to speak for the motion. Good morning, respected chairperson, judges, and everyone present over here. Is the world of 857 news channels providing the information day and night. 71% of the whole India is connected through one thread of information. 1.4 billion voices are not just here for giving some views. 1.4 billion voices are having a right to information. It's not just a right, it's our pride, it's our revolution. The news channels are not just the broadcasters who will provide you the news. They are the architects which makes our conscious notion. Very rightly say that during the COVID period it increases the fear and anxiety. I would like to actually ask them, if I ask anyone here saying that it's corona, wear the mask and come, 2% of them will also not wear it. The fear which has been induced lead to decline the number of cases in India. If there is always fear versus life, I would always choose fear. They also mentioned that the news channels are mostly commercial. They are focusing on one particular party. I like to say that there are lots of news channels which are also criticizing the same political party. We are the people, we are educated. We know the difference between the opinions and fact. They said it leads to the manipulation of mind. A manipulated mind can still think, but an uninformed mind is in silence. They rightly say that I don't know what type of news channels they are referring to, which shows their love stories and all of that. But they show that there are various type of news channels during Corona which shows about the Totka and all of that. But I want to say that there are a news channel called DNA, Daily News Analysis, which shows the reality of all the viral videos, whether it is truth or false. I will request, please refer to DNA. You will get
much more information about it. They said about the people that without knowledge they go into protest. I would like to say that a 31 years old brutally raped and murdered, and these news channels were the first one to give you this news, which actually brought the feeling of nationalism, a feeling of fear. That's why we all stood up for her. Was it wrong? Was that protest? Each and everyone who was protesting was wrong? I like to state that during this period of COVID-19, everybody was like, oh, one of them said that we don't need awareness. I will like to ask you that when Corona will call me and say, wow, I'm coming, don't open the news channels. News channels is the one I understand that our generation is not watching the news channels, but my father is, your father is, and many people out there, their father are still watching the news channels. And telling about the political parties and all of that. Due to news channels, the statistics say that 8.5% increase is there in the voters because the awareness is given by only the news channels. They say that the news channels is misleading us, giving us wrong information. 65% of the misleading information has been corrected by the news channels. They also mentioned about few points that news channel versus the writing and the news channels and the newspapers. It is not only about whether the newspaper, the writers are not getting paid because of the news channels. It is not in our debate. We are actually talking about the impact. So every time the revolution will come. Today we are having news channels. In coming the 10 years, there might not be news channels. There might be something else. But we can't always deny the fact that everything will change. So we can't think about past. So there were remarkable accounts like many of the scams, many of the sting operations were done by the reporters. I would like to state that radio theft scandals, Commonwealth Games scam 2010, Coal Association scam 2012, all of them was done by the sting operation by the news reporters itself, by themselves. Like during the events like farmer protests, during the events like flood, all of this information, I don't think by sitting in AOCN or AOSN will not get all this information. And I hope that every time I know that all of the time we are scrolling the Instagram, not the news channels. So I guess news channel, if there is any absence of news channels, will not be getting all of this information from. It's a land where millions of people can still know about their rights. News channels are the one which are aware about our rights, what we want, and more importantly, nowadays in news, sensex news are very much common, right? About stock market. Being a woman, I can say there was a very huge gap between men and female in the financial knowledge. Financial education in females were very low. It was news channels which help us to know about what are stock markets, what is financial education. From the 1971 emergency to COVID-19 and till date, news channels have played a very important role to keep us aware. At last, I want to conclude that I would like to ask them to close their eyes and imagine a world where there is no news channels. There is only the Instagram stories and the Facebook post. Okay, according to you, how 1.4 million voices will be heard? How? A farmer will not make a blog saying this is my problem. They will go to a news channel and tell what are their problems. With this, I want to say that news channels are an important and an integral part of a democracy. The way, yeah, they need some changes, but there are a lot more positive points in the favor of the news channels. So little moderations in news channels can bring the glory to the country, and yeah, it was, it is, and it will always be the fourth pillar of democracy. Now, I urge upon the third speaker from against the motion to put arguments. Good morning, Chairperson Sir. Good morning, judges, and good morning all of our present over here. So, news channel, which is the fourth pillar of democracy you have just mentioned, I would like to say there are the 5 quotes of
business of any business to maintain. The first is the integrity. I would like to question here, is the news channel making or maintaining the integrity of our world or of our society? The quality, integrity, which is the quality of being honest and having strong moral principles. Is the news channel maintaining the integrity? No. No news channel is maintaining the integrity. They are providing misinformation. And the other ethics, that is the objectivity, that is the quality of being objective, lack of favoritism toward one side or another. Is the news channel maintaining the objectivity? No. No news channel is maintaining the objectivity. They are being inclined to only one side. They are showing only the one side of the. It becomes a crime scene or anything. They would be in the one side and they would show the news. And third is the third ethics, which is professional competence and due care, which refers to ongoing commitment to maintain professional knowledge. So are the news channels maintaining their professionalism? No, they are breaking the confidentiality of a person. They are harming the mental health of a person. And the fourth is the confidentiality and professional behavior. Are they maintaining the professional behavior? No, they are not maintaining the professional behavior. And moreover that, I would like to question to the group, I would like to question to the member for the motion that how many of your family members or how many of us we would wake up in the morning and we would watch the news. Are we watching the news every day? No, because they are misleading us. They are providing misinformation to us, which is not only they are providing us they are harming our mental health. They are making us instability. They are making us irritability, and they are making us frustration. And about the blog, I would like to say nowadays the blogs are not the new generations are not only who to make blogs. The farmers are also making vlogs. They are going to their field and they are taking their mobiles and they are showing their vlog also. Isn't it? Here I conclude. Thank you so much. Thank you. Now I request the fourth speaker for the motion to put her arguments. Good morning, respected chairperson sir, respected judges, and all the teachers present over here. First of all, the group member from against the motion told that in the morning we wake up and see news channel. It's not that only in the morning. The news channel provides us 24/7. It helps us to create awareness. It gives us news about the happenings in the world. And news channels have become an integral part of modern society, providing us with up-to-date information on current events. And one of the